ញ៉ាងអ្នកនិពន្ធលបីនៅហងមាមួយរូបវិភាកសម្លេងទុំសវណ្ណខ្ទេចដោយបៃម៉ានក្នុងសណាទៅអគ្គនាយកក្រុមហ៊ុនគូពិចារណាចំពោះរឿងនេះបងប្អូនជាទីគោរពរាប់អានចំពោះការធ្លាក់របស់ទុំសវណ្ណកំពុងតែធ្វើឲ្យមានការរំជើបរំជួលយ៉ាងខ្លាំងលើបណ្ដាញទំនាក់ទំនងសង្គមជាពិសេសមហាជនជាច្រើនអាណិតអាសូរចំពោះបេក្ខជនរូបនេះ ដែលគាត់មានសម្លេងល្អហើយហើយតស៊ូទៀតនៅក្នុងវិស័យសិល្បៈទោះបីជាមិនជាប់រយៈពេលប្រាំដងដែលប្រឡងនៅក្នុងកម្មវិធីលំដាប់ថ្នាក់ពិភពលោកតាំងតែពីដើមរហូតមកទល់នឹងពេលនេះគឺមានប្រាំដងហើយតែធ្លាក់ទាំងប្រាំដងនិងលើកទី6នេះក៏បានមកប្រឡងទៀតធ្លាក់ដែលត្រូវបានលោកឈុនសវណ្ណរាជទាញទម្លាក់ធ្វើឲ្យមានការចាប់អារម្មណ៍យ៉ាងខ្លាំង ពីព្រោះថានៅក្នុងសកម្មភាពមួយនេះស្របពេលដែលគឺគណៈកម្មាធិការពីររូបគឺផ្ដល់ចេះចំពោះបេក្ខជនរូបនេះគឺសុកសីឡាលីននិងលោកណូប៉ាញ់រិនខុសអីតែអ្នកនាងអុកសុគន្ធកញ្ញាព្រមទាំងលោកឈុនសវណ្ណរាជជាមនុស្សមិនស្គាល់តម្លៃនៃការតស៊ូជាពិសេសស្របពេលដែលគ្នាបានខិតខំប្រឹងប្រែងធ្លាក់រហូតមកទល់ឥឡូវនេះ សំឡេងបានល្អប៉ុណ្ណឹងគ្រាន់តែសំឡេងរៀងដូចឈុនសវណ្ណរាជឈុនសវណ្ណរាជទាញទម្លាក់តែម្ដងដូច្នោះកុំឲ្យប្រិយមិត្តរបស់យើងរងចាំយូរសូមមេត្តាជួយ Subscribe និង Like ដើម្បីទទួលបាននូវព័ត៌មានថ្មីៗបន្ថែមទៀតក្រោយពីបានស្ដាប់សំឡេងរបស់បេក្ខជនទុំសវណ្ណបង្ហាញសមត្ថភាពនៅក្នុងកម្មវិធី Cambodian Idol រដូវកាលទី 4 រួចមកលោកស៊ុនពិសិដ្ឋអ្នកតែងនិពន្ធបទភ្លេង នឹងទំនុកច្រៀងដល់ល្បីនៅផលិតកម្មរស្មីហងមាលោកបានវិភាគសម្លេងបេក្ខជនរូបនេះឡើងតិចដោយបៃម៉ាននិងសម្រេចស្នើទៅអគ្គនាយកក្រុមហ៊ុនដើម្បីផ្ដល់ឱកាសដល់រូបគេខ្លាយជាតារាចម្រៀងនៅទីនោះថែមទៀតផងអ្នកនិពន្ធល្បីឈ្មោះរូបនេះបានបង្ហោះសារយ៉ាងវែងអន្លាយនៅក្នុងថ្ងៃទី3ខែមិថុនាឆ្នាំ2023ដោយវិភាគយ៉ាងលម្អិតដូចនេះថាប្អូនទុំសវណ្ណ ខ្ញុំនឹងបានមើលនឹងស្ដាប់ការច្រៀងប្រឡងនៅក្នុងកម្មវិធី Cambodian Idol ថ្មីៗនេះគឺប្អូននឹងគឺវិភាករួចរាល់ហើយតើតែមើលក្រោយគេប្អូននឹងមានចំណុចខ្សោយនិងប្អូនក៏មានចំណុចខ្លាំងដែរទីមួយគណៈកម្មាធិការទាំង4លោកណូប៉ាញ់រិតនិងអ្នកនាងអុកសុគន្ធកញ្ញាអ្នកនាងសុកសីឡាលីននិងលោកឈុនសវណ្ណរាជបានលើកអំពីចំណុចវិជ្ជមាននិងអវិជ្ជមាន អំពីទេពកោសលពូកែនិងខ្វះខាតនៅក្នុងចម្រៀងរបស់ប្អូនសុតសឹងតែត្រូវទាំងអស់គាត់ទាំង4រូបគឺមានមូលហេតុរបស់គាត់ផលល្អនិងជាប្រកបច្បាស់លាស់របស់គាត់រៀងៗខ្លួនឈរនៅក្នុងគោលការណ៍សម្រេចចិត្តនិងកាត់សេចក្តីជាប់ឬធ្លាក់ទី2គឺប្អូននឹងមានដងទេពកោសលឧបនិស័យនិងទឹកដមសម្លេងពីកំណើតល្អនិងចេះ ពីរបៀបផែននៃការច្រៀងអើងអើយនិងអឿនលឿននិងបានល្អទី3និយាយអំពីបច្ចេកទេសសម្លេងនិងការច្រៀងរបស់ប្អូនវិញម្ដងសម្លេងប្អូនគឺប្រើពេលពីដើមទ្រូងគឺទៅបំពង់កដល់ផ្គៀមហើយចូលក្រអូមាត់និងចុងច្រមុះបន្តិចប្អូននឹងច្រៀងប្រកាន់តុង នៅក្នុងបទភ្លេងនឹងបានល្អខ្លាំងភ្លាវតិចតួចបំផុតចង្វាក់នឹងក៏ល្អចេះប្រើសម្លេងខ្មោចពេលស្រែកឡើងខ្ពស់ចេះទប់សម្លេងទោះជាស្ទើរបន្តិចក៏ដោយដោយសារតែអស់កម្លាំងខ្ញុំយល់ចេះថ្នមនិងចេះខ្លាំងខ្យល់ដង្ហើមវែងល្មមគួរសមមិនទាន់ចេះប្រើខ្យល់ដង្ហើមនិងមិនទាន់ចេះទប់ខ្យល់ដង្ហើម រលកសម្លេងគឺមានចង្វាក់រំដំល្អគ្រាន់តែការតែមិនទាន់ចេះនឹងយល់ពីរបៀបនៃការប្រើប្រាស់នៅក្នុងការប្រើសម្លេងនៅឡើយរីឯសម្លេងកណ្ដាររបស់ប្អូននឹងធ្ងន់ល្អនឹងមានកម្លាំងមាំធំរួមទាំងពេលស្រែកឡើងក៏ទាល់ត្រង់មួយចំណុចដោយសារតែសម្លេងចុងច្រមុះលាយឡំនឹងក្រអូមាត់ នឹងគល់ផ្គៀមនេះហើយដែលធ្វើឲ្យសម្លេងប្អូនស្រដៀងទៅនឹងសម្លេងគណៈកម្មាធិការឈុនសវណ្ណរាជច្រើនគួរសមហើយការច្រៀងស្រែកតុងខាងលើអន្លើអន្លើរបស់ប្អូននៅស្ទើរខ្ពស់មិនដល់តុង
Bà tôi bây chìa ọ cầm lăng, dạng này cả đôi bón tay bê đại bà ôn chiêng cho, một xùm lên kháng cọng vinh mà đoàn, bà ôn nâng bà xùm lên đàm trung, tiền xong nú cứ cọng khăn, hai bàn thung nguồn lọ khăn nè, nâng miên tật đom cỏ uôn lọ, nâng lọ chiêng xùm lên, đà ra chùm riêng ai chíp khăn ông vì say xa lạp bạc, đòn trây chùm riêng khla phong, có mình miên nâng mình ác thung nguồn, miên tùm ngôn nâng miên tật đom xâm lên lõ đôi chia xâm lên ôn nổ lai hai xâm lên đàm trung kháng cọng rồi bọc ôn cư mân trò lom chỉ mùi nâng nẹ nè rứ đà ra chùm riêng riêng chùm bong nè nụ tê cứ lõ tiếp buồn xâm rạp khí nhóm toàn nâng ạ ôi bọc ôn chọp nâng trò lom đo đồng nạ ca bằng tòa tiền đôi chia cả nạ ca ma thị ca đôi chia cả nạ ca ma ca lộp nọ bà nhờ đợt nâng cả nạ cà mạc ca sọc xây là linh đối chứ nè cả nạ cà mạc ca tàng phí rục cứ tiết sao quát nâng mần oi bà ôn chuốc cứ mọt miên hẹt phòl nâng phòl vị chi chì vẹ bọt bì sao nâng ca vọt vẹn thlăng thlăng cho bà lọ rò bà quát nâng khăn ông ca xâm ra chân mần oi bà ôn chô nâng khăn ông phiếp trầm trâu rò bà quát bọn tẻ tôi bây chì bà ôn mần chuốc cả đòi công ọt xong khâm trâu tẻ rừng mòm chúc dùng bắn to đầm na từ mốc tiên rồi hốt to đai từ tua ban được phiêu chục chây nơi cô đang sổ bắt được bỏ dương chia đà ra chùm riêng là bay được không bị say xa lạp bạc đòn trây chùm riêng không ai mùi rụng nì tiếp rằm bọn con trụ phổn hai nâng phận đón ở cả từ tua phổn chỉ con sơ rồi bỏ bọn to tèm đòn khi nhóm nâng vọng vật nâng bằng hát bằng riêng phổn đòi to đó là tiền nâng sâu đi dô khinh nhóm tay mà đón ông bí đồ biếp nâng ca bình chanh và chạy cả tế truyền nâng control xâm lên high school now playing nâng đăng ca control nâng trọng vạc lên nâng xâm lên ở bàn chứ mà lo chế pra đồng hàm chế tục cho là đồng hàm nâng đồng hàm vên truyền cho crom can tài thuốc can tài cho crom bàn tiết pra xâm lên không ai can tài thuốc cơ lùi cơ ồn, xe kèn tại bàn khu nâng miên cổng lăng nâng tật đoàn bài khai tư ôi bà ồn nâng ạ, ôi khai chia đà ra chùm riêng ai chìm professional tại mà đó nâng chép tiên ạ xo play note chì riêng chú bác luôn mình lùm lùm tiếp bà môi đòi xa tại bóng nâng nơi cọng đồng bồ cọng hôn cửa xa hoàng mìa xrap nơi khu nông niêm bóng chia lục cụ nâng nẹ nì bôn bọt phêng nâng tùm nộp truyền cả nẹ ca mát thị ca nâng bà lòng chùm riêng nâng đà ra chùm riêng đà ra xâm đành nâng chư cụ bằng vật bằng hát bằng riêng đà ra chùm riêng bà trăm phá lật tạm là xâm mê hông mìa bong miên cất đây chạp ả rộm tờ lơ xâm mát tạp hiếp nâng tếp cập xót bì cầm nát bà ôn khăn nè khứ nhóm nâng xâm nát đo lục bù à kẹ nì dụ cụm hôn phá lật tạm hông mìa cứ ruộng tàng bong thân nạc đất nuông khổng hồn đàm bay ạ này nhát phát đón ọc ca ọc ôn miên ọc ca bình chanh xa mát tập hiếp nơi khổng bọt trùm riêng thâm mây đại khinh nhôm nâng tay nịp bốn tàng bọt phêng thâm mây tàng tầm nốc trùm riêng thâm mây nâng bóng vọc bóng hát bóng riêng phá ôn đòi phát đón nơi khổng ca trùm riêng bọt thâm mây rò bọt khinh nhôm tay mà đón nâng nịp bốn đòi nâng khổng hôn hoàng mía prôm tàng xa nà xôm khổng hôn nâng phá lật chia âm vi đó phá ôn ai phá đó ọc ca ai phá ôn khai tư chia đà ra chùm riêng phá trăm phá lật tạc em phá ôn cứ mần trăm bạch tớ phá lật tạc em ná rư tàu nà tàu nay nụ tỉ xong khâm tha ạ kẹt này dụ nâng bong bong nâng miên mê ta châu ruông phá đó ọc ca ai phá ôn phong đài đòi cơ đây cửa rộp sở lành vì khi nhóm bạn khi nhóm mơ khơi anh cổ bệnh nâng bất chia lọ nâng mần toàn chân này tiếp rằm bi trả rất rất phía bà ôn là ơ xóm xuân mơ tơ miên ca chạy đăng thay thân ồ miên cọm xa là thoa là ơ nâng rút xóm bàn bà ôn bà nâng ạ xóm hai ai chia đà ra bàn chà mơ mơ thả ta ở bà ôn nâng bà lông thả mần miên phiền nâng ai khai chia đà ra chùm riêng là bay nâng miên bà chưa bà dập hiếp miên nẹ quam trở nâng miên bọt là bay nâng khăn ông đuông chất mà hai chốt được ọt khi nhóm nâng thơ lọp màn thơ nâng chuối trùm trẻn bộ côn xa manh màn đai bà lòng tiên hai có miên biên có màn đai miên tiên cứ màn đai miên chung mục nông xung côn tiên vì chỉ vượt cơ lòng bạc rồi hốt khai tư chìa bộ côn trục chênh nâng khăn ông vì thầy xa lạp bạc
đà ra chùm riêng, đòn trây chùm riêng. Nâng khai tới chia cầm phu đà ra chùm riêng khám ai mùi rút. Đại miên kê chú mô lập bay lập banh miên phải chia bây giờ phía bọp liền nè. Rồi hốt khai tới chia xa hạ cơn chục chây. Nâng khôn ông vì say phần đi chứ cam thèm tiệt phòng. Đại sọp thường ngày ni, cứ chui quát vui tàu hài. Tì bàm bay, ni chỉ lê tu rờ xa bà bọc nhóm tuol. Tàng tê lê gram cứ sông đọc bí. Cứ 88 86 96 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
pon đó là bay là bỏ là hàng mía đối cho nó pon là miên miên bản năng làm bay từ tua bay là pon là miên tham mây bản tham tiết zoom subscribe những like.